Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Eng, gue denger-denger BMW mau naik ya harganya tanggal 2. BMW yang merek mobil ya, Wer? Buset dah, BMW itu Ing yang minyak buat motor mobil. Buset ya, itu mah BBM, Wer. Eh iya Ing, gue lupa BBM Ing. Makanya jangan kebanyakan makan duit Zeus lo. Jadi bebel otak lo, Wer. Lo kata siapa, Wer, BBM mau naik? Lah kemarin kan disiarin di masjid Ing. Buset, ilok apa, Wer? BBM naik disiarin di masjid. Emang beneran itu, Wer? BBM mau naik? Ya ilah masa gua nggoro apa Ing? Emang apa Ing? Kayaknya terkejut banget lo. Bukan apa-apa, Wer. Soalnya kalau udah naik susah banget turunnya. Bisa begitu ya Ing? Malahan gaji kagak naik, Wer. Lah emang lu kerja di mana Ing? Lah kagak kerja gua, Wer. Lah kagak kerja lagi nanyain gaji naik apa kagak. Malu Ing sama yang kerja. Yang malu nggak? Lu, Wer. Lah emang apa sih Ing? Kagak punya motor ngomongin BBM. Eh buset, jadi malu saya. Gue punya ide yang sangat cemerlang, Wer. Ide apaan brother? Gimana kalau kita borong BBM, Wer? Mumpung harganya masih murah. Nah, ntar kalau harganya udah naik, biar udah kita jual, Wer. Biar untung banyak kita, Wer. Kali aja jadi juragan BBM. Eh buset, kagak boleh lah Ing. Itu namanya menimbul. Menimbun, Wer, menimbun. Iya pokoknya itu dia mentimun. Kagak boleh Ing, ntar ditangkap posisi kita. Polisi, Wer, polisi. Buset, yang apa jadi oon banget sih lo? Pokoknya nggak boleh Ing. Sekali-kali mah boleh, Wer. Kalau dua kali tuh kagak boleh. Lu aja deh Ing, gua nggak mau ngikut. Emang lo kagak mau duit banyak, Wer? Kalau lu punya banyak duit, pastinya lu bangga, Wer, punya anak kayak lu. Wah, ya juga ya Ing. Ayo dah, tapi sekali aja ya Ing. Iya, Wer. Kalau ini berhasil, kita coba sekali lagi, Wer. Nggak apa-apa. Ya, bawa-bawa kesesatan ini mah. Mumpung ada kesempatan, Wer. Kapan lagi dapat duit banyak kita? Udah ayo ngomong mulu lu. Gas 13 kg Ing. Bang, beli bensin, Bang. Oh iya bang, mau bensin merek apa? Ada Pertamax, Pertalite, Perawan, Perjaka. Buset dah, setahu gua mah ada dua doang, Bang. Pertama sama Pertalite. Ngapa jadi banyak banget? Ada lagi yang paling laku dan paling diminati banyak orang bang. Apaan itu, Bang? Perjanda bang. Buset, lu jualan bensin apa jualan janda lu bang? Apa aja saya jual, yang penting cuan bang. Ya udah janda satu bang, jangan disausin ya. Buset, ngapa jadi ngomongin janda lu, Wer? Ingat, Wer, visi misi kita, Wer. Visi membeli, misi menjual. Jadi visi misi kita itu membeli saat murah, menjual saat mahal, Wer. Paham kagak lu? Ya paham gue Ing. Apaan dah? Janda Ing. Susah dah kalau ngomong sama perjaka gabung. Udah bang, kita mau borong bensin ini bang, sama tempat-tempat dah. Ah, yang bener kalau lai. Ya ilah, emang muka kita muka pembohong apa bang? Alhamdulillah, laku juga dengan saya. Akhirnya bisa beli beras juga. Ing, gue dapet info katanya BBM udah naik Ing. Yang bener lu, Wer. Ya ilah masa gue nggoro apa? Ini waktunya kita bermain, Wer. Kita tunjukkan siapa diri kita, Wer. Siapa kita? Penimbun. Siapa kita? Penembun. Siapa kita? Penimbun. Udah ayo lu ke rumah gua, kita buka lapak. Bang, beli bensin bang. Ini beneran harganya segini bang. Lah iya bang. Kok lebih murah ya? Iya dong, di saat BBM naik tinggi, kita jual lebih murah bang. Mulai sekali hati abang ini. Cocok deh abang jadi RT. Buset, kata gue jadi Hokage kali. Ntar lu bilangin tetangga-tetangga lu ya, kalau di sini jual bensin murah. Oke, gas 13 kilo bang. Buset, itu kan ciptaan gua Ing. Gas 13 kilo, kan hak cipta dia Ing. Ya namanya juga reupload, Wer. Mas, beli bensin mas. Bang, bensin sekilo. Bang, bensin sember. Apa gue bilang, Wer? Laris manis kan dagangan kita. Ya Ing, lu emang terbaik dah. Akhirnya dapat duit banyak juga kita ini. Buset, dipastikan nyak gua pasti bangga ini Ing. Udah pasti tuh, Wer. Buset ya bocah. Lah bocah. Ya, adalah Ing, Ing. Duit kagak angus kita Ing. Kena aja bini kita Ing. Ya, gagal ya. Kita jadi juragan BBM, Wer. Berita hari ini, dua pemuda penjual bensin terbakar, diduga karena ajab nimbun BBM. Buat yang hobinya nimbun-nimbun, segera bertobat sebelum ajab mendekat. Sekian berita hari ini dari Hok TV.